goes back and forth like a spring thing. Like you can go like this and then spring all the way back out and be able to go like that and kick the bucket bag and work it out. You know, I kind of wanted to put like a little thing here where you could jump through and have another buoy here. Kick it, punch it, come across here and have the whole thing where you go through a bunch of people like. Kick it. Kick it. Ha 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 ha